Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькунамы тамак пӧлы пырисьтэм никотин суретъёсты быдэ вуымтэослы уз вузалэ ни. Та но мукет ужпумъёс эскеремын вал Кун Кенешлэн сессияз. Та вакыт кык школаосын агроклассъёс усьтэмын. Вуоно арын эшшо ватсаськозы. Алнашъёс оско, одӥгез со классъёс пӧлысь соослэн ёросазы усьтӥськоз. Гурт интывылэз азинтонъя программа улсын шутэтскон инты пӧрмытӥзы Эгра ёросысь Зура черкогуртын. Сэрег шуыса нимазы сое гуртоос. Табере радызъя. Элькунамы тамак пӧлы пырисьтэм никотин суретъёсты быдэ вуымтэослы уз вузалэ ни. Туннэ Кун Кенешлэн азьвыл чакламтэ сессияз депутатъёс та пумысен кат ӵектосэ воштон, ватсанъёс пыртӥзы. Ужкагаз кужымаз пыроз 10 нунал ортчыса. Сессиын эскерем та но куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Елена Плотникова. Кун Кенешлэн 20-тӥ сессиез таиз ар понна берпуметӥез луиз. Депутатъёс кӧня ке ужпумъёсты сэртыса-пертчыса потӥзы. Одӥгез Вотка ёросысь Новый Каргуртын улӥсьёслы субсидиос висъяны юрттоз. Отын шуныт но пӧсь ву сётон сӧзнэтэз выльдӥзы. Соин валче гуртоослы коммунальной услугаос понна тыриськонъёсъя юрттэт сётыны чакламын. Мукетыз, туннэ понна тужгес но лэчытэз ужпум — шаерамы снюсъёсты но пекъёсты вӧлмытонэз алон. Туж кышкыт арбериос, малы ке шуоно отын табакез ӧвӧл кадь, но никотинэз вань кӧня ке, ведь и со сыӵе препаратъёс луо, что одӥг конфет сиыса пинал даже кулыны быгатэ. Но асьмеос куддыръя катъёсын но ум вуттӥське сое ваньзэ чакланы, составаз кыӵе ке но выль препарат пыртоно, и со уже катъя луэ, что запрещённый препарат ӧвӧл. Но туннэ нуналлы мон шумпотӥсько, асьме элькунамы со тенденциос, шуом, чакласа возисько, и вот туннэ ӵапак кутӥськом сыӵе катыз, кудӥз уз лэзьы ини вузаны сыӵе арбериосты асьме пиналъёсмылы. Кун Кенешысь парламентариос огкылэ вуизы законэ пыртэм ватсан-воштонъёс 10 нунал ортчыса ик ужаны мед кутскозы шуыса. Законэз тӥясьёслы кыл кутон чакламын. За нарушение установленных законом ограничений розничной продажи бестабачных никотиновых смесей предлагается установить административный штраф на граждан в размере от 3000 до 5000 рублей, на должностных лиц от 30 тысяч до 50 тысяч рублей, на юридических лиц от 500 тысяч до 1 миллиона рублей. Озьы ик депутатъёс чаклало соосты воксё но поттэмысь дугдытон сярысь кат ӵектос дасяны. Таиз ар понна берпуметӥ сессиын парламентариос «Город трудовой доблести» дано ним сярысь федерал кат ӵектосэз эскеризы на. Таӵе нимез басьтыны быгатозы Быдӟым Атыкай ож вакытэ геройлыко тыршем-ужам каръёс. Ижкар кунысьтымы нырысьёсыз пӧлын соин пусъемын луыны быгатоз. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Удмуртиысь школа автопарк выльдӥськиз. 10 ар ужам автобусъёсты выльёсыныз воштӥзы. Россия кивалтэтлэн пуктытэзъя, 10 ар ветлэм автобусъёсты дыраз воштыны кулэ. Та аре федерал бюджетысь вуэм уксёен элькунмы 33 автобус басьтӥз, нош кулэ кык поллы тросгес. Соин ик туэ нылпиосты нуллон техникаез лизинг амалъя басьтыны кенешемын вал. Нош азьпал кык арлы коньдэтын уксё висъямын ини. Соин автобуслы кулэяськись вань 74 школаосы соос вуозы. Казалось бы, в стандартном обычном автобусе уже предусмотрены не мелочи для наших малышей. Есть подножка для более удобного входа. Машины оборудованы системой ГЛОНАСС. Они тёплые, специальные ремни безопасности, четырёхточечные и рассчитанные на рост ребёнка. Они приспособлены, как это в других автобусах. Со сяна, котькуд автобусын ӝоглыкез чаклась сӧзнэт пуктэмын. 60 иськемлэсь ӝог соос ветлыны уг быгато. Ёросъёсысь школаосын возьмало агроклассъёсты усьтэмез. Та вакыт гурт удысъя тодон-валан кык дышетсконниосын сёто. Вуоно арын соос вӧзы эшшо ньыль класс ватсаськоз на. Алнашъёс оско, одӥгез со классъёс пӧлысь соослэн ёросазы усьтӥськоз. Нош луонлыкъёссы татын вань. Байтэрек дышетсконниын, кылсярысь, Совето Союз дырысен пиналъёс аттестатэн ӵош Б, С категорилы право басьто. По трубкам высокого давления топливо поступает к форсункам и через форсунки впрыскивается в камеру сгорания. Классын пиосын ӵош нылъёс ваньзы ог кадьсак кариськыса кылзо тракторлэн пуш ёзъёсыз сярысь лекциез. Та дышетскон факультатив чотын, озьы бере, лыктоно яке ӧвӧл, котькудӥз пинал ачиз быръе. Таӵе ватсаса тодон-валан люкан 9-тӥысен 11-тӥ классозь пиналъёслы чакламын. Чтобы собере машинаен правоосты тодыны. Ну, ваньмыз уг пӧрмы, но секытгес чуть-чуть. Азьланяз, малпасько, кулэ луоз. Ну, ачим мон турттӥсько ИжГТУ-е, Ижевске дышетскыны. Та профессиен, малпасько, уз герӟаське дыр шуыса аслам профессие. Азьланяз кулэ луоз всё равно. Трактор руль сьӧрын ужаны Байтерек школаын Совето Союз вакытысен дышето. Кыӵе аръёсысен кутскиз та уж, вераны но уг тодо, котьку но вал, шуо. Нырысь нылпиос дышетӥсьёсынызы ӵош 500 гектар музъемез утялтӥзы. Валамон, техниказы но ӧжыт ӧй вал. Эшшо улмо бакчазы, пасека. Школа ассэ ачиз сюдӥз, али но сюдэ. Но музъемзы трослы ичигес кылемын, табере 60 гектар сяна ӧвӧл, но мушъёссы но сад-бакчазы али но вань. Али милям вань школаамы кык трактормы, МТЗ-80, МТЗ-82, комбайнъёсмы вань, машинаосмы, сельхозприцепъёсмы, ваньмыз вань сое, ми сое турттӥськом ваньзэ возьыны, 12 аре ми басьтӥмы по показателям учебно-производственной бригады, Москваын кыкетӥ инты басьтӥм вал, и 14 арын тоже опять участвовать карим, но опять кыкетӥ инты басьтӥмы. Азямы вал Краснодар, берамы вал Ставропольский край, вот. Но Байтерек школалэн техникаез кемалась воштэмез кулэ каре ни. Берлозэ выль трактор 2007-тӥ арын басьтӥзы. Соин туж бадӟым осконзы агрокласс усьтонлы, соку база но техника, дышетон материалъёс одно ик выльдӥськозы. Нылпиосты но гурт удысэ кыскыны капчигес луысал. Уго та вакыт Алнаш ёросысь возёсъёсын уг тырмо агрономъёс, зоотехникъёс. Кыӵе ке но базовой школа кулэ дыр, каждой школаез усьтыны туж кулэ, кулэлыкез ӧвӧл дыр. Малы ке шуоно, каждой полноценный класс бичаны ум быгатэ. Но, может, ёросэ одӥгаз базовой школа лэсьтыны кулэ, тани Алнашской средней школа, может быть, усьтыны кулэ дыр. Туннэ Удмуртиын кык агрокласс усьтэмын. Вуоно арын 1-тӥ куарусёнозь эшшо ньылез ужаны кутскозы, вераз Ольга Абрамова. Кыӵе ёросъёсысь школаос со луозы, тодмо ӧвӧл на. Но Байтерекын верало, соос дорын класс усьтэмын ӧз ке но лу, ужзэс уз дугдытэ. Уго татчы мукет гуртъёсысь но нылъёс но пиос ёромо техникаез дышетон понна вуо. Разницаез ӧвӧл ни, татын и правила дорожного движения но ведь ортчо соос, и устройство трактора. Ныл-пия доразы ваньзы одӥг кадь ужало. Владимир Ганьков пиналъёсты 21 ар ӵоже дышетэ ни. Одӥгез сярысь жаля. Тросэз пиналъёс ЕГЭ-лэсь кышкаса укмысэтӥ класс бере кошко. Бӧрысь улонын асьсэ дышетыны шуггес луэ. Нош тракторлы правозы луысал ке, ужан инты одно сюрысал. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ӟеч пудо выжы уськытонъя селекци центр усьтӥськоз Удмуртиын. Со сярысь вераз гурт возёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Солэн ивортэмезъя, элькунамы пудо выжыез воштонъя уж азьланьтӥське. Туэ ӟеч выжыысь 3000-лэсь трос скал ваемын. Вуоно арын коньдон висъямын эмбрионъёсты басьтыны. Мы хотим создать свою быкопроизводящую группу за счёт того, что будем закупать высокоценных эмбрионов с папами из топ-3 мира, да, с хорошими мамами. И будем сюда привозить и делать у себя хороший эмбриональный центр. Сыӵе центр элькунамы ӧй вал на. Умой радъям селекци ужтэк конкуренциез вормыны, йӧл поттон удысэз азинтыны уз луы. Эмбрионъёсъя центр Можгаысь племенной предприятиын усьтӥськоз. Удмуртиысь предприятиослэн продукцизы кунамы нош умоен лыдъямын. Россиысь тужгес усто 100 вузъёс вожвылъяськонын вормисьёсты но пусъемъёсты сӥлы каризы элькунамы. Конкурс продукцилэн ӟечлыкезъя тужгес устоез луэ. Ог 20 ар ӵоже отчы элькунысьтымы 160 предприятиос пыриськизы. Туэ зарнипус Удмуртиын поттэм 11 продукцилы сётэмын, нош Можгаысь мебель поттӥсьёс «Лидер качества» вылӥ данъетэн пусъемын. Сыӵе награда кунысь вить предприятиослы гинэ сётӥське. 2020-тӥ арын Удмуртиын жуг-жаг люкан интыосты ворсан но тазатон ужъёс кутскозы. Россиысь инкуазез утёнъя министерство но элькун кивалтэт «Экология» йӧскалык ӵектослэн «Чылкыт кун» федерал ӵектосэз улсын коньдон висъян сярысь тупанкыл гожтӥзы. Юнматэм тупанкылъя Удмуртиын жаг люкан интыосты тазатыны вуоно арын 75 миллион манет кутӥськоз. Со пӧлысь 60 миллионэз федерал уксё. Та дыре Удмуртиын жуг-жаг люкан интыосты быдтон ужез улосвыл оператор элькун коньдэт счётын нуэ, но со вылзэ гинэ утялтэ. Россия азьмуртэн кичӧлтэм ӵектос улсын свалкаос улысь музъемез тазатон кутскоз. Таяз арын оглом 3 гектарлэсь трос музъем вылысь вить свалкаосты утялтыны ужкагазъёс дасязы, соос экологи ласянь эскеронъёс пыр потӥзы. Ижкарын фейерверкъёс ог 70 лавкаосын вузасько, нош катэз тӥяса вуз карисьёслы штрафъёс пуктэмын. Тыриськонъёс юнматэмын петардаосты чакламтэ интыосын лэзьян понна но. Со понна Ижкарын вить площадкаос чакламын. Кылсярысь, Октябрь ёросын улӥсьёс салютъёсты лэзьяны татчы тыметлэн ярдураз лыктыны кулэ. Но ӵемысь таӵе площадкаос Выль ар уе буш уло. Фейерверкъёсты пуштытъяло азбаръёсын ик. Со пумысен ӝожтӥськонъёс но вазиськонъёс луизы ке, адямиосты кыл кутон улэ кысконо луоз, шуо ӧнерчиос. Кылем арын пиротехника сэрен Ижкарын ньыль адями вӧсь луиз, куинез соос пӧлысь пиналъёс. Ижкарысь но мукет каръёсысь 30-лэсь ятыр адямиос турагентстволэн пӧяськон вотэсъёсаз сюризы. Россиысь МВД-лэн Ижкар управлениез «Твой тур» огазеяськон вылэ ӝутэм уголовной ужъя эскеронъёссэ азьланьтэ. Катрадлыкез утисьёс кие со ӧвӧлтэм туръёсты вузамез сюриз. Турфирмалэн офисъёсыз Ижкарын но Санкт-Петербургын усьтэмын вал. Полици эскеронъёс дыръя агентстволэсь бухгалтеризэ талаз. Тодмо луиз, шутэтскисьёсты интыясь нокыӵе отельёсын соос уг ужало шуыса. Дунтэм дунын ӵектӥськись путёвкаос но пӧяськон. Ял карыны мынытэк кылизы Ижкарын, Екатеринбургын, Казаньын но Ханты-Мансийск автоном округын улӥсьёс. Соослэн ыштонъёссы 3 миллион манет тыр луизы. «Коньы бызьылонъёс» нимо турмаршрут кылдытозы Эгра ёросысь Зура черкогуртын. Туэ отын гурт интывылэз азинтонъя программа улсын шутэтскон инты пӧрмытӥзы. «Сэрег» шуизы сое. Малы сыӵе нимыз, пыр-почгес Светлана Добрякова. Кытын ай тазьы куанысалзы Эгра ёросысь Зура черкогуртысь арлыдоос? Кытчы ке юри уз мынэ, нош та ваньмыз доразы ик, гуртазы. Гурт интывылэз азинтонъя программая Зуралэн пумаз шутэтскон огъет кылдӥз. Туж кема ми малпам, кыӵе солы поныны ним. Сыӵе милем, это, сое малпаса, малпаса, выбирать карим, голосовать но карим адямиосмылэн. В общем, сыӵе пӧрмиз, что ми сое самой сэрегаз милям Зурамылэн потӥз со, соин ик сое «Сэрег» ик нимо поним. Шутэтскон «Сэрегын» маиз гинэ ӧвӧл. Тӥрлык пиналъёслы, егитъёслы чакламын ке но, арлыдоос уг шурдо, котькытчы мерско. Туж тӥни та умой лэсьтэмын. Калык татчы ветло, пересез но, егитэз но ветло, пиналъёс но ветло. Туж шумпотыса ветло выходнойёсы, арня нуналэ но тачак калыкез луэ, семьяосынызы лыкто, нискылало гурезь вылын, ветло куасэн, чай юыны пыро татчы, туж места умой. Тӥни озьы арлыдоос но кӧня ке жадиськом ке, чай юыны, шунтӥськыны пичи коркае пыриськом, шуо. Ву, оло, кытысь ваёно ӧвӧл, татын ик куакъёс пӧлын туго нимо ошмессы вань. Дӥнь шур, шуо, Дӥнь шур ортче тани татын, милям туж зол нюк, мур нюк вань. А со мур нюке ньыль нюкъёс вань на, пичи нюкъёс. Со нюкъёсысь, каждый нюкысь азьвыл ваське вал ошмесъёс. Соин ик со Дӥнь шур шуиське вал, со Дӥнь шуре со вань ошмесъёс васько. И одӥгез гинэ со ошмесъёс пӧлысь, одӥгез гинэ кылиз на ик. Азьвыл та интыын туго лыд гурт вылэм. Со гуртлы луыса ик арлыдоос ошмессылы туго ним сётӥзы. Вуэз туж ческыт, шуо. Тазьы дэмен ошмес вуэн чай юэмзы бере кужым, оло, кытысь потэ на, пе. Соин ик азьлань шудыны, нискыланы сяна, «Сэрегын» ёзъёсты кыдатонлы площадказы но вань. Сыӵе кузьым Зураослы спонсор лэсьтӥз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош шутэтскон нуналъёсы куазь кезьытскоз. Кӧснуналэ нуназе 72 градус луоз, арнянуналэ потон уе ӵукна 11–16. Тужгес кезьыт уй 29-тӥысен 30-тӥ толсуре потонэ луоз. Термометрлэн пусэз 22–29 градусозь лэзиськоз. Нуназе 30-тӥ толсуре 15–20 градус. Нырысь валысь чакланъёсъя, арлэн берпуметӥ нуналаз температура шуак ӝутскоз, соку 5 градус кезьыт луоз. Выль ар уе потон уе Удмуртиын куазь шуныт, лымыё но тӧло луоз. Таин ваньмыз. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.